Buenos días. Bueno, voy a subir un vídeo que tengo ahí de hace un par de años, de una concentración que hubo de coches, de camiones en Mancha. Y este va a ser el primer vídeo que voy a subir al canal. Ahora mismo estoy convaleciente por un percance, no sé el tiempo que voy a estar. Y en un principio pues voy a subir, bueno, pues meter algo al canal, ya que lo tengo creado, voy a meter algo para que vayáis viendo. El canal pues va a ser sobre mis viajes que hago por España, Madrid, en fin, a los sitios donde voy a cargar y descargar coches con un camión. Y luego cuando esté aquí haciendo asistencia en Jaén, pues sobre la asistencia, las cargas, la descarga de los vehículos, en fin. Ese será, bueno, como no puedo ahora mismo, tengo una pierna mal, entonces este va a ser el vídeo que voy a hacer ahora mismo. Y bueno, ya lo tengo hecho, creo que este es el que voy a subir, ¿vale? Espero que os guste. Si os gusta, suscribiros, como dice todo el mundo, y darle al like. Gracias. De mi lado, ¿eh? Mira, viene por aquí otro. Mira, otro. Siéntate, sí. Ponte a la sombra. ¿Eh? Ya no hace tanto sol por aquí.
Mingo. Ya van a salir todos. Sin cocina.
Mira ese Alejandro que lleva en el techo. Eso cuando sale. Son los últimos, ahora verás. Ya va a salir la tractora, ya. Ya van a salir las tractoras, ya. La cabeza tractora. Ya. Mira el pájaro, qué guapa esta negra. Mira el niño ese, mira el niño. Ya está.